Fro Bachmann, de hett jo jümmer bannig veel üm de Ohren. Ehr Terminkalenner, de is rappelvull. Aver liekers hebbt wi ehr beden, wat se nich en beten wat to uns Adventskalenner tostüern kunn. Un se hett ja seggt. Un dat Best is, se laadt uns all in, in ehr Wahnstuuv. Hartlich willkamen, leve Lüüd, bi mi to Huus. Hüüt gifft dat en lütt Gedicht för den Adventskalenner un dat heet: Kiek mal eens, wo lett de Himmel so root. Kiek eens, wat lett de Himmel so root. Dat sünd de Engels, se backt dat Broot. Se backt den Wiehnachtsmann sien Stuten för all de lütten Leckersnuten. Nu flink de Tellers ünner't Bett un leggt jo hen un weest recht nett. De Sünnerklaus steiht vör de Döör. De Wiehnachtsmann, de schickt em her. Wat de Engels hebbt backt, dat schüllt ji proberen. Un smeckt dat goot, so höört se dat geern. Un de Wiehnachtsmann smunzelt: Na, backt man mehr. Och, wenn doch man eerst Wiehnachten weer. Ik un Fro Bachmann, wi wünscht Se en kommodig un schöne Wiehnachtstiet un allens, allens Gode för Se.